Sore di kebun. Kebun. Di kebun. Oh, kebun. Ada mainan. Mainannya. Kebun mainannya serem banget loh. Oh. Mainannya. Oh. Pusing, pusing, pusing. Wong desa mainannya no. Orang desa mainannya. Eh, bombongan, nggak boleh gitu, ah. Ayo. Ah, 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 ayo. Adik. Mainannya nggak boleh smackdownan. Smackdownan ya bahaya ya. Ah, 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 ah. Yo. Ah, ah, nggak boleh. Tuh, mainannya serem banget. Ntar paling ada yang nangis itu. Ah, ada yang nangis ntar paling. Ayo, bombongan aja, bombongan. Bombongan. Tuh, halo katanya. Pasukan. Tuh, pasukan ada yang malu dia. Ah, ah. Oh, udah juga ikut lonjak-lonjak. Ayo. Bombongan, ayo, ayo, ayo. Pusing, pusing. Oh, ada yang marah-marah. Adik, adik, aa. Aa, ayo. Ayo. Udah. Nah, jadi betulan itu. Ah, shh. Eh. Udah. Ntar jadi betulan itu ntar. Udah. Istirahat, istirahat. Dilanjut ntar. Mainannya serem begitu mainannya. Kasur bekas aja rebutan. Yuk kasur bekas rebutan. Sampah. Di sampah. Tuh ada yang melongo tuh. Tuh melongo iya. Tuh. Ngalamun dia. Capean dia. Roboh dia, roboh. Mainnya begitu, roboh. Sampah ini sampah. Buon. Main kaki lah. Main kaki. Main kaki katanya. Nah, ini Bang siapa tadi namanya? Anjir. Awas. Awas. Oh, loh, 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 loh. Eh, mana? Oh. Jangan sobek, sobek, sobek. Ntar jangan, nggak boleh, nggak boleh. Ntar sobek bibirnya kodok. Ya, dia abang aja dia. Iya. Ya, sobek nggak boleh, nggak boleh, nggak boleh, nggak boleh, Iya. nggak boleh. Ayo, nggak boleh, ayo, ayo, nggak boleh, nggak boleh aja. Ya, jangan sobek, sobek. Ini namanya siapa? Ya, ini namanya siapa? Pepi. Namanya Bayu. Ini, aduh. Ini namanya Bayu. Ini mana Bayu mana? Oh, Bayu. Oh, ini Bayu nih. Dia namanya kodok raja. Ayo. Raja. Ayo main, lagi lompat lagi sana agak jauh. Terus lompat dia. Nah, lompat-lompat. Nah, baik Pak. Dah, sampai jumpa. Assalamualaikum. Dadah. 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 Dadah, dadah, dadah.